اللهم صل على سيدنا محمد به. Wajéb tajaga lom limong boh rukun Islam. Nyang peutama, meuucab dua kalimah syahadah. Nyang keudua, seumbahyang. Seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Nah, jadi, wajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. 11 thon lheueh geupeutreun teuntang dua kalimah syahadah, thon keu-11 barô geupeutreun seumbahyang. Nah, dudoe ka troh Rasulullah u Madinah, barô wajéb zakeuet dan puasa dan haji. Rasulullah 11 thon neuba agama di Makkah. Bak thon nyang keu-11 nyan wafeuetlah Khadijah dan Abu Thalib. Dua droe ureuëng nyan sibagai peumbela Rasulullah, backing Rasulullah. Khadijah dan Abu Thalib. Meunan wafeuetnya Khadijah dan Abu Thalib lé kaum musyrikin Makkah, jiilanya Rasulullah nyang luar biasa, sahabat serta droe Rasulullah. Jadi, Rasulullah neuboh thon, thon nyan neuboh nan thon gundah. Jadi, watée ka thon gundah, neuundang lé Allah bak saboh malam, yaitu malam Isra Mi'raj 27 Rajab, Rasulullah teungoh susah neupeungon lé Ja'far dan Hamzah. Saidina Hamzah neuéh di Ka'bah, rot uneuen dan rot wie Rasulullah di teungoh-teungoh. Di teungoh-teungoh, jak di antara teungeut ngon jaga, trohlah dua droe malaikat, Jibril dan Mikail, neuba bak mon Zamzam di binéh Ka'bah, neuoperasi Rasulullah. Ya, neutamah keimanan, keikhlasan segala-galanya. Kemudian, ka lheueh neuoperasi Rasulullah, neujak cok burak lé Jibril dalam syurga. Dumna jiôh syurga meunyoe Jibril jak, lagée geutanyoe lam kama, di luwa kama, ngon dalam kama. Neucok burak neuba bak Rasulullah, Rasulullah neupeuduek di ateueh burak. Maka Allah Taala geupeudeuh bak Rasulullah segala alam tamsil lagée geutanyoe kalon TV, bermacam model. Di antara laén, Rasulullah neukalon ureuëng koh padi, dikeue gohlom abéh, dikot ka lagée seulom. Nyan pun, nan teupeue ya Rasulullah, hana kheun keu Rasulullah neutanyong lé Jibril peue nam phom, hana. Nyan keuban ureuëng nyang meuseudakah, selain daripada zakeuet geutem meuseudakah, karena dilikot ureuëng meuseudakah nyoe ban tabi keu seudakah, berarti ka tapeukalah 70 syaitan agam, syaitan agam raya, nyang kab jaroe teubeubek tabi. Berarti watée ék tateubiet, ka ék tapeukalah 70 syaitan. Lheueh nyan, doa sidroe malaikat, "Ya Allah, neubi beuseugeura geulantoe ureuëng nyang peuteubiet hareuta nyoe. Ureuëng nyang ka geubiet hareuta untuk masjid Droeneuh, untuk teumpat keubaikan Droeneuh, neugantoe ngon seugeura, ya Allah." Ya. Lheueh nyan, bila ureuëng gob mita seudeukah atau han tabi keu bak peugöt masjid dan sebagainya. Doa sidroe malaikat, "Ya Allah, ureuëng nyang theun harta nyoe neubi binasa harta gobnyan ngon segera." Ya. Jadi, le that ureuëng geutanyoe, ureuëng meukat, geutanyoe meukat, ureuëng jak lakée meuáh teungku hana lagot teungku. Siuroe 10 goe ureuëng lakée, 10 goe teuka hana lagot. Hana treb payah takot tatok keudée nyan. Saboh doa, doa tu, jih doa malaikat. Ya. Kemudian Rasulullah neujak lom ngon Jibril troh u saboh teumpat kalon teuk ureuëng beurkah kayée. Meutai geugrak han ék grak geutamah lé. Geugrak lom han ék grak geutamah, geutamah. Na muphom geutanyong lé Jibril, "Hana ya Rasulullah. Nyoe keuh meunoe umat gata. Desya neukana han tém tobat, desya laén jitamah-tamah." Ya, nyang seubahagian meunan. Mudah-mudahan geutanyoe hinoe hana meunan. Ya. Lheueh nyan neujak lom Rasulullah, neutreun ya Rasulullah, neutreun Rasulullah seumayang dua rakaat. Lheueh seumayang dua rakaat, neutanyong na muphom lé Rasulullah, "Hana ya Jibril. Nyoe keuh bumoe nyoe Yasrib atau Madinah," geutukong geutanyoe jinoe. Droeneuh padub uroe teuk jiuse lé kawöm neuplueng keunoe sahabat seureuta droeneuh nyang hinoe lah beurhasil peujuangan droeneuh. Lheueh nyan Rasulullah neubeurangkat lom, neutreun lé Jibril, treun Rasulullah, neuseumayang dua rakaat lé Rasulullah, neutanyong, "Na muphom?" "Hana, nyoe teumpat nyoe Baitul Lahmi, teumpat lahirnya Nabiullah Isa alaihi salam." Lheueh nyan beurangkat lom, neutreun lom, lheueh neutreun seumayang dua rakaat, na teupeue teumpat nyoe ya Rasulullah? "Hana, teumpat nyoe Nabiullah Musa 8 uroe 8 malam deuk neuprueng dari Fir'aun, sehingga neukalon kaméng aneuëk Nabi Syu'aib ka deuk, ka grah neubi ie kaméng." Keumudian beurangkat lom troh Bukét Turisina, nyan nan meulahirnya na peurumoh Nabiullah Musa, sehingga neukalon na beurupa apui di ateueh gunong Bukét Turisina. Kheun Nabiullah Musa, "Lôn jak kalon nyan apui nyan atau peutunyok dari Allah." Nah, sehingga trok keunan meuhôi lé Allah. Neuyue jak ba agama keupada Fir'aun. Nah, jadi, neutinggai peurumoh disinan seureuta kaméng, jadi geupuwoe keudeh bak rumoh sot lom, neukirém bidadari lé Allah meujaga aneuëk nyang lahé, sehingga kaméng-kaméng geuutus ilmu lé Allah untuk puwoe kaméng keudeh bak teumpat peurumoh Nabiullah Musa, Safura. Dum na treb beureumpok ngon Safura, 40 thon lheueh karam Fir'aun, lawan ngon Fir'aun Nabiullah Musa, 40 thon barô meurumpok ngon peurumoh. Sang meunyoe geutanyoe jinoe mi, 6 buleuen hana geuwoe ka tapeugah surat pasah, kan, ya? Nyang meunan. Ya, takheun agam hana seutia, teungoh meulahé lôn di teungoh uteuen, geutinggai lôn hinan. Ya, tapi Nabiullah Musa, deumi peurintah Allah, karena phon neuduek sajan Fir'aun, karena brat that Nabiullah Musa jiteutot lé Fir'aun, mantong Nabiullah Musa lam kandong jiseutôt, sehingga watée lahé neujak Jibril neupeugah bak mak neuh, Nabiullah Musa aneuëk nyoe rasul. Meunyoe yo teuh peugét tông, aneuëk nyan pulang lom gata. Sehingga hanyut ureuëng ateueh bak rumoh Fir'aun, sinan jipeulahé lé Fir'aun 30 thon. Nabiullah Musa padum thon neupajoh boh Fir'aun? 30 thon. Ya, tapi hana até keu Fir'aun. Di tanyoe saboh bungkôh bu Fir'aun ka teumé, ka jeuet keu Fir'aun tu. Ya. Di tanyoe meunan. Ha, karena jiwa geutanyoe lagée jiwa boh iték. Boh iték abée mantong taboh bak saruek jih, leubeh masin jih ngon sira. Ya, nyan boh iték. Tapi meunyoe dia Nabiullah Musa, lagée jiwa eungkôt lam laôt. Eungkôt lam laôt nyan duek jih, udeb jih lam ie, boh iték lam ie, dumpok sabe lam ie. Watée boh meutagun eungkôt laôt, na payah boh sira mi? Hana. Payah. Nyan ban jiwa Nabiullah Musa. Kemudian peurintah Allah muwoe lom keudeh, beurangkat lom Jibril ngon Rasulullah, Mikail, trok Bukét Turisina. Di sinan geuyue seumayang, geukalon ureuëng cukup ramé. Ya, sehingga Rasulullah menjadi imum, ureuëng nyang ramé nyan menjadi makmum. Ubena rasul-rasul dan nabi awai geuba keunan lé Allah, Rasulullah menjadi imum, umat nak nyan nabi laén menjadi makmum. Menandakan Rasulullah Sayyidil Mursalin. Kemudian berangkatnya Rasulullah u langét yang pertama. Ya, watée Nabi Allah, Nabi Rasulullah berangkat u langét yang pertama, meurumpoklah Nek Adam. Nek Adam sedang menonton TV. Jadi Rasulullah watée meukalon Nabiullah Adam di langét pertama, watée neubi saleuem lé Rasulullah, peubuet Nabi Adam. Ye. Peubuet Nabi Adam nonton TV. Dua boh TV geujok lé Allah keu Nabiullah Adam. Nyan, hana payah tipék bak bintéh. TV nyan geutipék bak baleuet jaroe. Lam TV dah jaroe uneuen, neukalon ubena cucoe-cucoe Nabi Adam akan jeuet keu nabi dan rasul dan mungkin geutanyoe insya Allah neukalon lé Nabi Adam rot baleuet blah wie, blah uneuen. Ya. Watée nyan teuken seunang Nabi Allah Adam. Watée neukalon TV nyang blah wie, jaroe wie, neuklik Nabi Adam. Pakon ubena cucoe-cucoe neuh nyang tamong neuraka. Ya, geutanyong lé Rasulullah, perbandingan dua persentase jih ureuëng piléh syurga ngon piléh neuraka. Lagée syarat ureuëng jak u haji. Padum kiban syarat ureuëng jak u haji? 1000 umat Islam sidroe nyang lewat. Geutanyoe Indonesia nyoe, 270 juta. Dia takoh keu persen keu awak jih 12 persen atau 10 persen. Ha, atau cit 8 persen, teuma carông gob ikheun 12. Nabiullah Adam geutanyong lé Rasulullah dua persentase jih 1 seper-1000. Lagée syarat ureuëng jak u haji dalam 1000 umat Islam sidroe lé leupah untuk kerjakan haji, meunan kheueh manusia teukeudi na 1000 sidroe nyang tem piléh iman keu Nabiullah Adam, watée geutanyong lé Rasulullah. Keumudian, jeuet neuklik Nabiullah Adam watée neukalon cucoe-cucoe neuh lam rot TV nyang jaroe rot wie nyang tamong neuraka. Kiban sayang Nabiullah Adam keu geutanyoe, lagée takalon cucoe droe teuh jitamong lam apui kiban nyoe. Nyan. Di tanyoe nyang na iduek sayang keu cucoe teuh, aneuk teuh. Padahai Nabiullah Adam sayang keu geutanyoe manusia, ubé na manusia lagée sayang geutanyoe keu cucoe teuh. Karena geutanyoe bandum cucoe Nabiullah Adam. Walaupun geutanyoe hantom talumpoe sayang keu nyan, hana teutu'oh sayang. Padahai sayang Nabiullah Adam lagée geutanyoe takalon cucoe teuh nyang paleng tasayang, jitamong lam apui kiban nyoe. Meunan kheueh Nabiullah Adam seudeh that-that gobnyan watée neukalon manusia nyang akan rhot dalam apui neuraka Jahannam. Ya. Kemudian, beurangkat lom Rasulullah serta Jibril ngon Mikail u langét nyang dua. Meurumpok disinan Nabi Yahya serta Nabi Isa alaihissalam. Nabi Yahya ka lheueh habéh umu, ka lheueh wafeuet dalam umu, meunyoe Nabiullah Isa hana wafeuet lom. Droeneuh udeb mantong udeb biasa, tapi droeneuh nyan padum uroe teuk ka na sajan geutanyoe. Ya, buat karena hadis sareh neupeugah lé Rasulullah dan lé hadis-hadis pembela Rasulullah, Nabiullah Isa serta Imam Mahdi. Ya, buat Nabiullah Isa membasmikan palang salib dan Yahudi geupoh bui ngon asèe. Ya. Buet Nabiullah Isa geupeutrön keu geutanyoe untuk seubarô agama nyoe, agama tasot, dan dua droe ureuëng nyan pembela Rasulullah. Peubuet Nabiullah Isa membasmikan palang salib dan Yahudi. Memang, meunyoe tabaca geutanyoe, sang han mungken. Sabab geutanyoe tabeuet ileumèe politik, meunyoe mata uroe di timu, sabe timu, hana u barat. Tapi meunyoe takalon teuk, lam Perang Dunia Kedua, nyang thèe keukuatan meunyoe rot timu Jepang, rot barat Jerman. Limong boh neugara nyang rayeuk jinoe, nyang hana ikira lé Jepang, trok bak Cina lam iteumeung, jajah lé Jepang. Rusia atau Soviet lam nyan, iteumeung jajah lé Jepang. Dan leubeh canggih seunjata Jepang meumandang ngon awak limong, tapi watèe patah, teutap patah. Nah, jadi, meunyoe meunan, Nabiullah Isa hana treb lé na sajan geutanyoe. Ya. Han teudong kiamat dilèe, sigohlom runtuhnya Yahudi dan Nasrani. Ya. Kemudian Rasulullah beurangkatnya u langèt nyang keulhèe meurumpok ngon Nabi Yusuf alaihissalam. Nah, ureuëng nyang teuindah di antara makhluk bumoe, rupa dalam syurga 100%, geupeutrön lam bumoe saboh. Dalam saboh geuweuek lam 100. Dalam sa nyan geuweuek 199 geujok keu Nabi Adam, Nabi Yusuf, Rasulullah. Meunurot lagak geutanyoe, 1% lheueh geuweuek 100. Nyang meunurot lagak takalon ulôn hinoe, nyan berarti meunyoe su dalam syurga, 100% geupuwoe. Meunyoe 100, meunyoe nyoe saboh ka lheueh geuweuek 100, meunurot lagak rupa geutanyoe jinoe, nyan lagak rupa dalam syurga 10.000 kali teuk lagak. Ya, iban lagak ureuëng lam syurga, nyan bèk tapeugah, ureuëng nyoe nyang peulayan mantong bidadari, geupeugah lé Allah, "Wa hurun 'inun ka amsalil lu'lu'il maknun." Bidadari nyoe 70 lapéh pakaian. Dalam seulapéh 70 warna dalam sijieng. 70 lapéh 4900 warna dalam sijieng. Tapi seolah-olah ibarat Allah, wa hurul ain bidadari ka amsalil lu'lu'il maknun, lagée mutiara nyang mirah dalam glah nyang putéh, lagée hana glah. Lagée tajak bak toko meuh, na meuh lam kaca, takalon lagée hana kaca nyan. Meunan kheueh bidadari dalam syurga. Meunyoe dum bidadari nyan dum, seudangkan keucantikan bidadari hasil dari keucantikan geutanyoe nyang tamong syurga. Hasil lagak geutanyoe nyang tamong syurga, meunurot hasil tilik zat Allah. Sikureueng-kureueng ureueng beriman sithon dua goe. Sigoe tatilik zat Allah, meutamah gét rupa, tamah gét suara, tamah sigala-gala. Bidadari, hasil dari rupa geutanyoe rhot indah keu bidadari. Ya. Kemudian Rasulullah beurangkat lom u langét keupeuet meurumpok ngon Nabi Idris. Ya. Beurangkat Rasulullah u langét nyang keulimong meurumpok ngon Nabi Harun alaihissalam. Watée trok u langét keunam neukeubah lé Allah Nabiullah Musa alaihissalam. Watée trok u langét keutujoh, na hinan meurumpok ngon Nabiullah Ibrahim Khalilullah, Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Ya. Kemudian, baru Rasulullah teubiet u luwa langét. Langét nyoe kèk that-that dan bumoe. Nya, iban teuh, lam langét nyoe ban tujoh lapéh jiduek lam lingkongan kursi. Leureuk kursi umpama talam, langét umpama bumoe-bumoe seumpama sineuk aneuk bajèe. Ya. Kemudian Rasulullah geuteubiet u luwa kursi. Baru Allah Taala neuyue ba Rasulullah u neuraka, geujak peukalon neuraka. Peunghuni neuraka, malaikat nyang paleng keujam, rayeuk, phon geupeugah Israfil, geupeugah keupeue malaikat Izrail, lheueh nyan geupeugah malaikat Zabaniyah nyoe dum le huruf bismillah. Padum droe malaikat nyan dum le huruf bismillah, padum boh huruf bismillah. Padum boh? 12. 12 pun. Padum boh huruf bismillah ni? Ha? 19. Ujong lagi? Ujong lagi? 10, apa tu? 10. 10 dah. Jadi, 19 nyan hana akhé tasydid nyan, akhé mandum. Ya, dumna le malaikat Zabaniyah 19 droe. 19 droe, le dum le huruf bismillah. Na peureulèe bèk jeuet geuganggu geutanyoe. Ya, bacalah bismillah. Padum goe tabaca bismillah? Siuroe seumalam nyang keuwajiban. Padum goe musti tabaca bismillah nyan bèk keunong siksaan malaikat Zabaniyah. 17. Ha? 17. Jeuet 17 hari. Oh, 17 rakaat seumayang. Mandum ureueng alim nyan. Ya. Di tanda na ureueng alim. Ya. Ka mandum lam hafalan. Lheueh nyan, geuba malaikat, Rasulullah lé ka lheueh neukalon nyan Segala peristiwa trok bak Rasulullah neukalon paleng le lam mata ureueng inong. Peue sabab le that ureueng inong? Sabab jeuet mi, ya. Ha? Le that ureueng inong tamong lam mata wab jeuet mi, ya. Nyan, berarti nyang ureueng agam peudeuh hana dosa, kan? Kiban mi? Ha? Khusus ureueng inong peudeuh, ureueng agam hana peue-peue meunyoe peudeuh, kan? Pakon meuriet Rasulullah ureueng inong, karena nyang duek bak dapu, nyang leubeh teupeue deuk mi nyang hana ureueng inong. Ya. يا رسول الله، سلام عليك يا رفيع الشان والدرج، يا رسول